Msye, madanm, manmzel, bonswar. Byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans swar lo SBC. Dan nouvel tanto, bato gard lakot Etoile in entersepte en bato e aret trwa Seselwa e kat etranze ki ti abor. Dimoun i eksprim konsern lo fri, legim e gro manze ki gate apre de trwa zour ki zot in aste, e zofisye biodiversite i demann tou fermye pour servi pestisid e langre avek kontrol. Sesel pe al partisip dan premye expo ki pou fer Dubai, kot i pou montre plizyer laspe prezervasyon lanvironnman ek lanmer. Nou konmans bilten avek en nouvel ki nou fek gannyen. Bato gard lakot Etoile in entersepte en bato dan zone exclusive économique Sesel. Son bann manm lekipaz, trwa Seselwa e kat etranze in ganny arete. Sa bato apele Baba Ali ti presizeman 160 mil notik nordes avek Mahé. E en kominike ki lapolis in fer sorti la aswar i dir ki ler gard lakot ti pe apros sa bato, zot ti war plizyer pake ki ti'n ganny large dan lanmer. Gard lakot in ranmas sa bann pake ki lapolis in dekrir konman sispe. Bann zofisye konsernen ti answit mont abor pour konmans en lanket. Sa bato ti apre ganny eskorte ziska dan Por Victoria e en lanket in konmanse. Bokou nou in kapab remarke ki fri, legim e gro manze i gate apre de trwa zour selman ki nou'n aste sa bann prodwi, e sa i en konsern. Swivan sa, zofisye prensipal biosekirite in demann tou dimoun ki servi pestisid e langre pour swiv byen gidans letan zot pe servi sa bann prodwi. Legim, fri e gro manze i tre enportan dan ladyet akoz i donn vitamin e lezot eleman nitritif. Serten lakour i plant zot prop fri, legim e gro manze pour zot konsomasyon personnel. Serten paran i aste fri pour met dan bwat goute zot zanfan. Bann ki pe vey zot ladyet i plifere manz fri ek legim ki lezot kalite manze. Pour bann vezetaryen, fri, legim e gro manze i labaz zot ladyet. Me par kont, i annan bokou konsern lo kalite sa bann prodwi akoz bokou i gat vitman. Nou lekip ti pas Roche Caiman kot i vann fri, legim e gro manze pour ganny reaksyon bann dimoun. Ou'n aste li la bomaten, letan i ti ou lanmen bomaten pour servi, in fini large parey en delo. Wi, be tandis letan ou get en legim, en fri ki'n plant ek fimye, kou ou war li, i prezerve, i dire, ou kapab menm kit li deor pour servi lannmen, i dire. Letan ou met li dan fridge, 2 zour, 3 zour, i vin delo. Pa kapab servi li ankor. E tandis ki bann fri organik ki mon aste, mon kapab kit li en mwan, en semenn, mon ankor still kapab servi li. Laferm Msye Luc Gédéon Au Cap i annan en varyete legim e zepis. Travayer sa laferm i dir zot servi fimye, langre e osi pestisid. Msye Prokash Saker i donn legzanp enn de legim ki zot vann bazar dan Vandredi e Sanmdi. Mangoes, brinjal, radish, and then tomatoes, pepper guys, sochinika, lamat, use pellet, and then chicken manure, and then mix it, nitrophoska. Control this, mix it, fertilizer. Zofisye prensipal biosekirite kot Lazans Biosekirite, Ravi Moustache, i dir i annan plizyer lazans ki pe travay ansanm pour asire ki fermye e dimoun ki plant kot lakour i servi pestisid e langre parey lotorite i rekomande. Bann legim ki pe gat en pe vitman, ki pe pouri ouswa fonn la. Sa se plito en problenm langre. I pa relye direkteman avek en problenm pestisid, en. Se petet enn bann lakoz i kapab langre ekse. Well, lefe pestisid an ekse i kapab annan bann lefe advers lo imen. Nou annan en progranm organik ki nou pe travay lo la an se moman, e dan lefitir, konman nou konmans establi bann sistenm, nou pou kapab donn zot en pe plis lenformasyon. Zofisye prensipal lasante piblik, responsab unit ki kontrol manze kot Minister Lasante, Naomi Lawrence, i dir pestisid i annan en lenpak lo lasante e demann fermye e konsomater pour pran zot responsabilite pour asire ki zot pa ganny afekte. Pestisid i en hazard, setadir ki i kapab poz en danze pour lasante. Bann lefe advers kourt term, i pou konpri en pti pe bann rash, en pti pe bann blisters, blindness, iritasyon dan lagorz, dan nennen, apre ki en dimoun in ganny kontak avek pestisid, en. Lo kote kronik, i kapab lead to bann lezot kondisyon en pti pe pli serye, tel parey kanser, bann birth defects, menm osi bann neurological disorder, enfertilite, bann legim ki tonm dan kategori leafy vegetables, tel parey leti, sou, bred. Zot sa pestisid i tant pour kalsine en pe akoz zot shape mannyer i ete. Manm piblik osi i annan son rol pour li zwe. Setadir, letan in aste son fri, son legim, i bezwen fer sir ki i lav son fri, son legim byen avan ki i konsonmen. So, i toulede kote, fermye i bezwen fer sa ki pour li, ensi byen ki konsomater. Nou annan nou bann monitoring ki nou fer. E mon kapab dir pour dir over the years ki nou pe fer sa aktivite, nou pa'n ganny gran issue konsernan residue of pesticides dan fri ek legim. I montre ki bann fermye pe fer byen zot aktivite. Bann artis, antreprener e artizan pe ganny envite pour partisip dan Expo 2020 ki pou fer an Oktob sa lannen Dubai. Sa expo i pou en loportinite pour zot vann zot bann prodwi ouswa servis lo en pli gran lanpler. Asistan Komisyoner pour sa aktivite lo kote Sesel, Guylaine Bresson, i dir ki sa pou osi bon pour diversifikasyon lekonomi pei. Expo 2020 ki pe fer sa lannen i pour premye fwa ki i ganny fer dan rezyon Dubai. Pou annan partisipasyon plis ki 175 pei ki pe anmenn diferan lekspozisyon ou reprezantasyon zot pei. Pour premye fwa, sak pei pou ganny en batiman olye zis en latab pour montre zot prodwi. I annan pei ki'n menm fer zot batiman zot menm. Asistan Komisyoner pour sa expo lo kote Sesel, Guylaine Bresson, i dir ki batiman Sesel pe ganny anbeli anba tenm soutenabilite. Enn parmi sa trwa tenm, loportinite, mobilite e soutenabilite, ki bann pei kapab partisip anba la. Sesel in fer kantite dan term prezervasyon, lekonomi ble, lekonomi ver, ensidswit, pour asire ki nou pei reste parey i ete. E se sa akoz we call it, nou stand i apel Preserve Nature. E ler dimoun i vin dan sa stand li menm, i pou vin dekouver dan diferan faz, anmezir ki zot pas dan sa 200 met kare, dan sa lasanm, zot pou vwar, par egzanp, en model nou bann ros granit ki ase inik pour nou. Nou annan lasal kot pou war bann film ki'n ganny fer lo nou pei, nou bann diferan keksoz ki'n ganny filmen baze lo nou pei, vreman, nou lanatir. Nou annan en seksyon kot nou apel li The Blue Zone, kot la tou keksoz pou fer avek lekonomi ble dan nou pei, bann loportinite, bann inisyativ ki nou'n fer dan lekonomi ble, dan prezervasyon. Apre nou fini avek en seksyon ki regard en pti pe lo nou, sa ki nou apel the green economy, nou laverdir, nou bann plan andemik, nou bann zannimo osi ki ase rar, ki trouve zis Sesel. I annan en pti seksyon osi SIF in met ansanm, e sa i baze lo Aldabra konman en World Heritage Site. Msye Bresson i dir ki an plis ki bann lekspozisyon e prezantasyon lo soutenabilite, pou annan en zour, le 28 Oktob, kot pou annan selebrasyon Lazournen Nasyonal pour Sesel. Nou Zournen Nasyonal i tonm an Zen, ki pa tonm dan sa 6 mwan ki Expo pou roule. Alor, pour nou, nou'n swazir le 28 Oktob akoz i Zournen Enternasyonal Kreol. E nou pou selebre nou Lazournen Nasyonal laba. E parey tou Zournen Nasyonal, parey nou fer lokalman, i annan son bout solanel kot nou pou annan paviyon, lim nasyonal, bann speech. Me apre, i annan vizit ofisyel dan Pavilion Seychelles par delegasyon ofisyel Sesel, enkli ki delegasyon ofisyel UAE e bann manm pei organizater. Apre, i annan egzibisyon ki Sesel pe prepare pour sa zour li menm, ki zot ganny en pe nou kiltir, en pe nou laspe, nou lekonomi menm Sesel, akoz sa zour partou pase dan Expo, i sipoze selebre nou, Sesel, konman en pei. Bann batiman dan sa levennman pou ouver 7 zour dan lasemenn, komansman 8 er bomaten ziska 11 er diswar, e pou annan zour ki pou ouver ziska 2 er bomaten. Msye Bresson i dir ki zis kou ladministrasyon pou kapab gard sa batiman Sesel ouver pour sa 6 mwan ki Expo 2020 pe deroule, pe kout 3 milyon roupi ki'n sorti dan bidze nasyonal. E sa batiman li menm, plis ki 1.5 milyon dolar in al ladan, e se pei organizater ki'n donnen. Kanta partisipan menm, Msye Bresson in dir ki bann ki enterese pour partisipe, zot bezwen ranpli en form ki trouve lo website Konsey Nasyonal pour Lar, me zot pou bezwen pey zot prop depans pour ariv laba ek zot lozman. Msye Bresson i osi envit sa ki le sponsor lekip Sesel pour vin devan. Loportinite pour bann antreprener, bann dimoun dan domenn kiltirel, ki krwar ki ti a kapab al prezant son lekor laba, ki ti anvi en debousman dan diferan fason kot Expo. E akoz bidze pa permet, bann dimoun ki deside ale, zot bezwen rod zot finansman pour zot ariv laba, zot lozman. Me konman fasilitater pei, i koz avek organizater, e la i donn zot bann diferan platform. I annan diferan fason laba ki ou kapab vreman annan en loportinite. Par egzanp, dan term sa la, Expo i annan plis ki 15 stage. Bann stage, diferan stage, sa i pour bann performans. I annan bann weekend ki nou apel bann music weekends. Sa i pour bann performans de kalite, oter, kot dimoun i vini, vin regarde. Expo 2020 i ekspekte resevwar plis ki 15 a 20 mil viziter par zour. Annefe, ant Fevriye ek Mars sa lannen, i ti ouver zis en seksyon soutenabilite pour teste ki mannyer pour zer viziter e laspe sanitasyon, e in ganny plis ki 100 mil viziter dan lespas 2 semenn ki i ti ouver. Apard lekspozisyon, bann diferan pei pou annan diferan aktivite ki viziter pou kapab vwar e partisip ladan. Msye Bresson i dir ki en loportinite pa zis pour bann partisipan, me pour pei an zeneral. Nou lekonomi baze lo tourizm. Expo i en fason pour kontinyelman market Sesel dan nou domenn touristik, dan nou domenn lapes, ki osi en lot pilye nou lekonomi, e i en sans osi pour demontre ki nou napa zis lapes avek touris, me nou annan ankor bann lot laspe ki nou kapab lemonn aste ek nou. So Expo i donn sa platform ekonomik pour nou kapab ekspoz tou sa ki nou kapab ek lemonn e kwa ki nou kapab annan konman en pei ki lemonn i kapab aste, si ou le dir, ek nou. Dimoun ki oule plis lenformasyon lo sa levennman pou kapab telefonn 4 32 13 33, e pour kolekte form, zot pou bezwen kontakte 4 29 52 00. Expo 2020 i sipoze konmanse apartir le 1 Oktob e pou termin le 31 Mars lannen prosen. Serten bann etidyan segonder e pos-segonder pou retourn lekol demen Lendi le 24 Me. Minister Ledikasyon in dir ki selman bann etidyan S4 ek S5 ki pe al fer legzanmen enternasyonal, sa i DELF ek IGCSE, ensi ki bann etidyan dezyenm lannen A-levels ki pou raport kot lekol. Etidyan sorti dan bann lezot sant profesyonnel ki pe fer preparasyon pour legzanmen enternasyonal, zot osi zot in ganny azoute lo lalis bann lekol ki pe reouver demen Lendi. E nou bilten i termin la, nou repas lo bann gran tit. Bato gard lakot Etoile in entersepte en bato e aret trwa Seselwa ek kat etranze ki ti abor. Dimoun i eksprim konsern lo fri, legim e gro manze ki gate apre 2, 3 zour ki zot in aste, e zofisye biodiversite i demann tou fermye pour servi pestisid e langre avek kontrol. Sesel pe al partisip dan premye expo ki pou fer Dubai, kot i pou montre plizyer laspe prezervasyon lanvironnman ek lanmer. I touzour en plezir prezant ou bilten aswar. Mon swet ou en bonn sware e en bon lasemenn. Bonswar.